apro gli occhi silenzio mi alzo non riesco sono bloccato sono sveglio fermo dormo movimento vedo un'ombra un momento immobile paralizzato non dal terrore sto morendo cosa sta accadendo respiro vivo grido credo non mi sentono non mi sento una voce silenziosa tuona alla mia gola annuncia morte distruzione sventura mi assale la paura rapida accelera respiro il battito cardiaco l'ansia l'ansia mi assale prevale mi dibatto fermo urlo silenzio un secondo e ancora quel mostro giallo si muove sale sul letto lo fisso mi fissa sorride agita il pendolo mi calmo mi addormento lo sento struscia al mio fianco si porta il mio orecchio sussurra come little children come with me safe and happy you will be away from home now let us run with hypno you'll have so much fun oh little children please don't cry hypno ordentate to fly be free to frolic free to play come with me to my cave to stay oh little children please don't squirm these ropes I know will hold you firm now look to me the pendant calls back and forth your eyelids fall oh little children you cannot leave for you your families will grieve minds unraveling at the seams allowing me to haunt their dreams do not wail and do not weep it's time for you to go to see the little children you were not clever now you'll stay with me forever forever oh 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 oh